¿Cómo hace papá? Ronca así. Cuando se acuesta a dormir, ¿cómo hace papá? Ay, te queda un zapato puesto. ¿Cómo hace papito cuando está durmiendo? ¿Cómo hace papá? ¿Cómo hace papá? Mostrale a mamá cómo hace papá cuando está durmiendo. ¿Cómo hace papá? ¿Qué anda el conejo ahí? ¿Papá cómo hace cuando duerme? ¿Cómo hace papá? ¿Cómo hace papá cuando duerme? A ver. ¿Cómo hace papá? Aparca sin manos, aparca sin estrés. Con Sistema